Ya, baiklah Bapak Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kita akan bernyanyi sembari berdoa kepada Tuhan. Kiranya di situasi yang sulit ini, oleh karena pandemi virus 19 atau virus corona, kita dikuatkan Tuhan dan diberi kesehatan. Mari tetap bersyukur dan berdoa di dalam pengharapan. Dan saat ini kita bersama-sama dengan Estomihi Group GKPI Kuta Tengah Tanah Baru. Kita akan mulai bernyanyi kita dalam bahasa Batak. Marpadando Tuhan Dewata di tonga-tonga di parmeluang di halak na porsea asa unang asadang hamagoan jambar di halak na porsea alaiha hadameon dohok hasonangan alami asa taloas ma Tuhan Dewata kahota remahani saluhut molunda airodi saleleng nileleng na doa sini rohana somon hata ni debatana mandok ay musa pe akadolo jala humundang pe akaromea alai anggo asiasiku naso tu magusa sian ho jala padang ni hadameku naso tu pahumorni ninna Jehova si asiho Yesaya 54 ayat 10 marhitai tabigema ete nabi nuaton ni Estomihi Group GKPI Tanah Baru nantu malusa akalau.
madabu jolma tu pardosau ragam doa kahamolot doa kasusahan diadupi jolmai alai dang di halomohon Tuhan debata jolmai mako halani dosa disuruh debatado anakna Tuhan Yesus Kristus tu porfidion asama dua jolmai siap dosa atau mula mahina tu Tuhan Yesus tahapor siya may bana ay bukto huwasona paluahon kita siyan hamagoan dohon parut dilon hatana namadong alay ikon olah muna do Jehovah debata muna jadi pasu-pasun nama sagu-sagu dohon tabiamu dalam pasal pokok sahih siat tonga-tonga muna 2 Musa 20 ayat 25 tapi gima ente nabi nuato ni estomihigru torok dobe nasiati
Terjauh jala disuruh Tuhan Yesus Kristus do sudah halak na porsia asa borhat membaritahon barita nauli tusado na tinompana memaritahon barita nauli marlapatag do makaguluhon hatani de batadi parong nguluhon siapa hari marhite-hite patkatayon nature marparange nadenggan Tuhut marpabainan homar tuholong ni Tuhan Yesus Kristus. Asa marhite barita nata baritahon martaba maang kabilangan ni halak na porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Didog hata ni debata laho mahamukuliat por video jamitahon hamuma barita nauli tusat tunasa natinopa Markus 10 ayat 15 sahat pula tohonami bersama Estomi Group.
Kudangdo hita jolma holan pasari-sari ngulunta di portidion. Lupa hita tutuhan debata na pasari-sari ngulunta jalan na patupahon akan hari koti di parangulunta siap hari. Luja hita alay dang tarida na tahal jabon. Dang taboto mak-mak laho pasari-sari ngulunta. Ujung na ono gabi madabu hita dosa. Nama korhon arsa ni roka lohon paruh kilon. Mata ni Tuhan ta magdong. Ayaha maatong unana di jolma. Nang dia portidion diomo. Anggo magodo tondina. Ama tarbahet jolma pahet tobus ni tondina. Markus 10 ayat 2. Matius 10 ayat 20. Say jumulo maluluy hamu harajau ni debata bohot hati korang. Bungi tabahononna dosude akaot deng tuhamuna. Matius 6 ayat 33. Saunari tabegema ede nabinuato ni estomihi group salpu dosude laos diuduti manno lilu doao.
warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bahasa Indonesia. Mati jual dulu.